Canllaw a chefnogaeth i bobl sy'n chwilio am waith. Bydd y fideo hwn yn dangos i chi sut i chwilio am waith. Felly sut mae cyflogwyr yn recriwtio yn y byd heddiw? Mae llawer o ffyrdd i chwilio am waith. Gadewch i ni archwilio rhai o'r opsiynau hynny. Cyfryngau cymdeithasol. Gallwch ddefnyddio'r cyfryngau cymdeithasol i chwilio am waith. Mae hyn yn cynnwys LinkedIn, X a oedd arfer bod yn Twitter, Facebook ac Instagram. Gall defnyddio'r cyfryngau cymdeithasol wella eich cyfle o ddod o hyd i swydd newydd yn sylweddol. Os oes gennych chi gyfrif X, dilynwch ein tudalennau X lleol. Maent yn darparu awgrymiadau gwerthfawr ar gyfer chwilio am swydd, cyfleoedd a rhestrau swyddi. I ddod o hyd i X y DWP, ynghyd â'n cyfrifon cyfryngau cymdeithasol eraill, ewch i gov.uk a chwilio am DWP Official Social Media Accounts. LinkedIn. Mae LinkedIn yn blatfform rhwydweithio sy'n canolbwyntio ar fusnes a chyflogaeth. Mae creu proffil LinkedIn yn eich caniatáu gysylltu eich vlogwyr sy'n hysbysebu ystod eang o swyddi, ac mae'n ffordd wych o ddangos eich CV. Dod o hyd i swydd. Mae dod o hyd i swydd yn wefan chwilio am swyddi ar-lein y Llywodraeth. Mae'n fan cychwyn da wrth chwilio am swydd. Gallwch wneud llawer o bethau defnyddiol ar wefan dod o hyd i swydd. Yn gyntaf, gallwch sefydlu hysbysebiadau e-bost ar gyfer swyddi gwag newydd. Yn ail, gallwch uwchlwytho eich CV. Mae'r wefan hefyd yn eich caniatáu weld eich chwiliadau a'ch ceisiadau swyddi yn y gorffennol. Mae wedi ei gynllunio i fod yn gyfeillgar iawn i'r defnyddiwr. Os oes gennych anabledd neu gyflwr iechyd, gallwch hidlo'ch chwiliad am swydd. Bydd hyn yn canolbwyntio ar gyflogwyr sydd wedi cofrestru gyda'r cynllun hyderus o ran anabledd. Maent wedi ymrwymo i gyflogi pobl ag anableddau neu gyflyrau iechyd. Cymerwch olwg ar ein fideo byr ar YouTube a fydd yn dangos i chi sut i ddefnyddio'r wefan. Mae'n drefniant tebyg i rhan fwyaf o wefannau chwilio am swyddi eraill sydd ar gael. Gallwch wylio'r fideo drwy fynd ar YouTube a chwilio am dod o hyd i swydd, chwilio am swydd. Gallwch gael mynediad at ddod o hyd i swydd drwy fynd ar-lein ar gov.uk/chwilio-am-swydd. Wefannau cwmnïau. Mae rhai cyflogwyr yn hysbysebu swyddi gwag ar wefannau eu cwmnïau. Mae eraill yn gadael i chi sefydlu rybuddion swyddi. Fel hyn, cewch wybod pan fydd swyddi newydd ar gael. Gwefannau swyddi ar-lein. Mae llawer o wefannau chwilio am swyddi yn eich caniatáu i ddod o hyd i swyddi a'i harbed. Gallwch chi rhoi mewn nod tudalen yn eich bar offer ffefrynnau. Maen nhw'n rhoi mynediad i chi at gyfleoedd swyddi cyfredol ar y farchnad lafur. Asiantaethau recriwtio. Mae asiantaethau recriwtio yn cynnig swyddi rhan amser a llawn amser, ynghyd â swyddi parhaol a dros dro. Dim ond i hysbysebu ei swyddi gwag y mae rhai cyflogwyr yn defnyddio asiantaethau recriwtio. Mae'r cyd-ffederasiwn recriwtio a chyflogaeth yn gorff masnach ymhlith eraill sydd â nifer o asiantaethau sy'n aelodau. I ddod o hyd i asiantaethau cymeradwy ar gyfer y math o waith sydd o ddiddordeb i chi, ewch i rec.uk.com. Hysbysebion yn y wasg, papurau newydd a chyfnodolion masnach. Mae rhai cyflogwyr yn defnyddio papurau newydd a chyfnodolion masnach i hysbysebu swyddi o hyd. Byddwch yn ymwybodol o'ch cyhoeddiadau newyddion lleol a chyfnodolion masnach
sy'n benodol i'r math o waith rydych chi'n chwilio amdano. Noder y gallai rhai o'r rhain fod ar-lein nawr. Dulliau tybiannol. Gallwch gysylltu â chyflogwr yn uniongyrchol gyda'r CV a llythyr eglurhaol, hyd yn oed os nad ydyn nhw'n hysbysebu. Gwnewch yn siŵr bod eich CV yn gyfredol ac wedi deilwra i unrhyw swydd rydych chi'n gwneud cais amdani. Peidiwch ag anghofio canolbwyntio ar eich sgiliau trosglwyddadwy. Mae'r galluoedd hyn yn ddefnyddiol i gyflogwyr mewn llawer o swyddi a diwydiannau. Maent yn cynnwys addasrwydd, trefniadaeth a gwaith tîm. Dyma'r rhinweddau y mae cyflogwyr yn chwilio amdanynt mewn ymgeiswyr cryf. Ffrindiau a theulu. Gall ffrindiau a theulu hefyd eich helpu ddod o hyd i gyfleoedd swyddi, felly gwnewch yn siŵr ei bod nhw'n gwybod y sefyllfa. Rhwydweithio. Weithiau, mae'n ymwneud â phwy rydych chi'n ei adnabod. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n archwilio pob opsiwn sydd ar gael o rhan rhwydweithio, o sôn am bethau i gysylltiadau ar-lein. Symud ymlaen i hunan gyflogaeth. I rai pobl, mae hwn yn gyfle i archwilio'r opsiwn o ddod yn hunan gyflogedig. Efallai eich bod wedi bod yn gwneud rhywbeth yn eich amser hamdden ac eisiau archwilio'r posibilrwydd o wneud hyn yn yrfan y dyfodol. Rydym yn gweithio gyda nifer o sefydliadau a all ddarparu'r gefnogaeth a'r arweiniad cywir i unrhyw un sy'n ystyried hyn fel opsiwn. Darganfyddwch fwy drwy fynd ar gov.uk/gweithio-i-chi-eich-hun. Bydd hyn yn dod â llawer o wybodaeth i'r amlwg gan y DWP. Cyllid a thollau ei fawrhydu ac asiantaethau eraill am ddod yn hunan gyflogedig. Defnyddiwch help swyddi ar gov.uk sy'n darparu amrywiaeth o gefnogaeth, hyfforddiant a chyngor ar ddod o hyd i'ch cyfle nesaf. Ewch i jobhelp.campaign.gov.uk/Cymraeg i ddechrau. Os ydych chi'n gwylio'r fideo hwn oherwydd eich bod chi mewn perygl o dan rybydd diswyddo neu wedi cael eich diswyddo'n ddiweddar, cysylltwch â ni am gymor a chefnogaeth. Gallwch gysylltu â ni drwy e-bost ar rs.inquiries@dwp.gov.uk.